Mas ib tug nas twb tsuag tab sis yog hais tias muab noj tag li no. Sim mus tuaj nram seb puas pom. Hnub no ces kuv tus thaub wb tuaj xyuas na, seb saib puas mag os. Mag ib tug nas twb tsuag thiab, tab sis mas tus twb tsuag no me me xwb na. Tus no tseem yog tus me xwb. Phob, rooj ko puas mag os? Rooj ko puas laib os? Ub, laib ib tug thiab no. Laib ib tug twb tsuag loj kawg. Kuv tus thaub mus no ces kuv sim mus xauj rooj no saib puas mag. Ub yuv, ua cas yuav mag tus loj tshaj plaws li os. Rooj tom no mas yog ib rooj mag tus loj tiag tiag na koj txiv. Tus no mas yog tus loj tshaj plaws. Loj, loj tiag tiag. Los cas khuv xim tus pem kawg nkaus li na. Xyov tus dab tsi muab noj tag li. Kuj tau ib tug twm tsuag loj. Tus pem tej zaum loj yam tus no thiab ntag na. Tab sis xyov dab tsi muab noj tas li na yom ces tus pem twm tsuag loj, tus no loj thiab na. Tus no me zog. Ces tag kis no kuj tau ob yag na. Ces peb ho mus xyuas lwm qhov. Koj puas chim siab qhov dab tsi muab koj tus twm tsuag noj tas Phob? Chim siab li na. Kuv cia tau ib tug ntxiv tus no. Wb tsam yuav pais saib cov puag nram no. Tag kis no ces kuj yuav tsis tshua no thiab na. Ub, view zoo nkauj kawg nkaus li. No ces wb kuj caij tsheb cav tuaj yom. Koj caij tsheb. Ces maj saib no, peb yuav mus saib cov puag nram seb puas tau li cas na. Ntawm no ces kuv tus thaub wb kuj tuaj txog ntawm qhov chaw thib ob uas wb cuab na. Ces npaj mus saib seb puas tau los. Zoo nkauj tshaj plaws li tej hav nyom no na. Yog kawg na, wb cuab ib rooj los no. Mus qhov twg los? Ub huv, tau sab. Ub, cov nram no kuj tau ib tug uas loj tshaj plaws na ne. Ub, nws khoov pob tas li. Tau ib tug loj no thiab na. Ces kuj mus toj seb puas tau li cas na. Yuav mus saib ob rooj tom no seb puas tau zog. Mam los mus qhov nag hmo uas es kuv hais lub qhov loj du dais ntawd na. Ob, rooj no kuj tsis tau na. Sab tom no seb puas tau. Cov no ces kuj yog kab nphob nphob tsawv thiab na. Yog kawg os, cuab kawg kawg. Tuaj ntxiab pawg los. Pob cuab no ho. Cuab ntawm ko. Yog li twb cuab ib qho no tab sis ntshe nco yuam kev xwb na. Qhov no no tsis pom txooj ntxias. Quas nas mas tshiab khiv xwb ntshe tus nas loj heev ntshe muab txooj ntxias cab khiav rau qhov twg no. Nrhiav seb mus qhov twg os. Qhov twg na? Ntawm koj ntag. Ub, twb tsis loj npaum cas thiab na. Cov ciaj ciaj tus no ua. Tus os. No ne. Koj txooj ntxias me tsis muaj zog. Os, nws lub qhov ntswg dab tsi tuaj mus noj tas li. Kuj tau ib tug ntxim ntxim ntxub ntawm ntag ntxiv thiab lawm. Tib co twm tsuag nkaus xwb na. Ua. Tus no ces kuj khi mas, koj khi tab sis es yuav cas paub no. Tau, nram no ces kuj tau ob tug na. Mus tom ntej tom seb puas tau. Nag Phob, kuv nqa. Nws ciaj ciaj. Ub, ciaj ciaj kuv tsis kam nqa. Kuv ntshai ntshai cas nas tom kuv na. Ob lub qhov uas loj loj no hmo kuv hais ces nws kuj tsis txhais no yom ces, ub, ntshai ntshai tias kuv na. Haib tshaj plaws li. Cov neeg uas mus cuab nas tas. Ua, ab tsi mus noj tas thiab. Ntshe thaub twm. Tej zaum yog yom. Ces ib chim wb rov qab tuaj ua dua ho, puas laib cov loj loj ntawd. Txoj kab no ces kuj tsis cuab, ho roob ntawm no ces kuj yog mag tab sis ab tsi tuaj muab noj tas li no. Ces mus tom no seb puas tau lauj, yog tsis tau ces ntshe tau npaum nyuag no tus xwb na. Ces los ntawm no ces kuj yog roob xub thab na. Ub, tsis mag li. Os, roob xub thab los tsis mag ces tag kis no ces ntshe tsuas tau plaub tug xwb na. Kav liam, ib chim wb mam tuaj ua dua. Zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Ces wb xyuas tag ces wb kuj yuav los mus tsev lawm. Ces peb mam sib ntsib dua na, bye bye.